Distro Johniged Rosko. Troioù-kaer Johniged Rosko a oa krog e miz Here 1828 pa oa bet Herri Ollivier o werzhañ e ognon da Vreizhveuriz. Un dournad tud entanet, c'hoant ganto da gendalc'her gant al lignez, o deus savet ar gevredigezh Ognon Jack. Ur c'hoari gerioù aes da gompren a bep tu da Vor Breizh. Da Vro-Saoz e oa aet ar Johniged nevez e miz Here, e-bourzh daou c'houelier karget a zeñzorioù kegin. Ognon, anvadur orin kontrollet, bier. Ingalet e oant bet war al lec'h, da-geñver ur farm shop. Aet e oant goude-se war varc'h-houarn da Veurport, dre Plymouth, a-raok distreiñ da Portsmouth ha Sant-Maloù, gant harp ar vitaminoù a zo en ognon Rosko, anat deoc'h.